mo Sīsū ʻa e lotu lelei. ʻI he Laumālie. Hallelujah. fai ʻetau fasi fakamuʻa, ʻi he meʻa mai ke. Mālō. kole pē ke hūfanga atu, kae fakahoko atu e tuʻutuʻuni ʻo e ʻapi ko eni. Kātaki pē kāinga, ko e kole mai mei he fāmili, ko e taimi ʻoku meʻa mai e Taʻahine Pilinisesi ke fakaʻatā muʻa e meʻaʻanga ko ē, pea ʻoua toe ō mai ha taha ʻo toe feʻiloaki mo e taʻahine taimi ʻoku meʻa mai ai. Ko e matapā ʻi mui ko ē, heʻikai ke toe ngāueʻaki. Mou ngāueʻaki pē. Fakaʻataʻatā kātoa mai pē hala ko eni, ki he taimi ʻoku meʻa mai e taʻahine. Fakamolemole atu. Kilukilua, Tokaimaʻananga, ko e Vunivalu ʻo loto tatau. ʻIo, ko e ʻOtua ʻo e fakaleveleva, ko e ʻAoniu, ko e Pule ʻo e ʻUnivēsi. Tapu ki he ʻOtu Langi toputapu. Tapu ki he fale ʻo e Tama Pilinisi, Taʻahine Pilinisesi, Nai Kakala, Tupua. ʻOku lau monū, ʻoku lau koloa, ʻi hoʻo afeʻi taulalo, ʻo e Laumālie Lelei. Ke ke meʻa mai, ke fakalāngilangiʻi hoku ʻapi Tuʻani. Fonu e loto ʻi he houngaʻia ke talitali lelei ʻa e feituʻu na, Taʻahine Pilinisesi. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi heʻene fakataulama e hala fononga kiate kitautolu ai ʻa e efiafi fakakoloa ko eni. Fai ai hono fakaʻilonga ʻa e lotu pea mo e fakafetaʻi ʻa e loto fale ʻo e fāmili. Tauange pē pea mo ʻene kelesi tōmuʻa ke ne kei toka mai ki he feituʻu na, Taʻahine Pilinisesi. Lave ai ʻa e fāmili Tuʻani ʻi he lotu pea mo e fakafetaʻi ʻoku ʻamanaki ke tau kamata ni. Leveleva ʻa e fakahoha Tuʻani. Fakamolemole pē fāmili, ko ʻetau polokalama, ka hili pē eni, lau ʻetau himi, fakahoko mo ʻetau folofola pea fai ʻetau poupou. Hili ko ia pea fakahoko atu ʻetau himi ua, fai ʻetau lotu, pea fai mai e lotu ʻa e ʻEiki, pea tau himi tuku, pea tau tofu kelesi. Himi kamata ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi he efiafi ni, 529 himi. 529, Kamatangi ʻo pea ua, Tahi e moʻui ia, Te u hūfanga he ʻOtua, ʻi he malu ʻo hono nima, te ne fufū au, te ne fufū hono ʻaofinima. ʻi Sinai. Ko e ʻofa ē kuo lahi, ʻofa fakaetamai. Te ne fufū au hono ʻaofinima. Lolotonga ʻeku fua he kolosi kuo hili. Mamahiʻi au ʻe ʻOtua tauhili tamasiʻi. Te ne fufū au hono ʻaofinima. Lau ʻetau folofola. Fakaʻilongaʻi ia ki he fakafāmili ʻo e efiafi ni. Tō pē ia mei he tohi ʻa e ngaahi Saame. 90 ʻa e ngaahi Saame. 14 ʻo e veesi ʻo tuku ki hono 17. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki ʻa hoʻo ʻaloʻofa, ke mau mavava mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ʻa e fiefia ke hoa mo e fuoloa ʻo homou fakavaivai ʻe ʻAfiona, ʻa e ngaahi taʻu kuo mau fehangahangai ai mo e kovi na. Ke hā ho ngaahi ngāue ki hoʻo kau tamaioʻeiki, pea ki heʻenau fānau ho lāngilangi. ʻIo, ʻiate kimautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua, pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue ʻa ho nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa homau nima, ke ke fokotuʻu maʻu ia. ʻĒmeni. Tulou atu Taʻahine Pilinisesi. Tapu ki he fahu. Tapu ki he pekia. ʻA ko e finemotuʻa tuʻa pē masiva, Litiana ʻUlavalu Vekite. Tapu ki he loto fale ʻo Niukapu. Tapu ki he faifekau ʻo e Haʻa Fakaʻolunga ʻo Tonga. Tapu ki he ʻulumotuʻa. Tapu atu Maea, kae ʻumaʻā e fāmili. Tuku ke u fua hoku kava he efiafi ni ke fakaʻilongaʻi ʻa e koloa ʻa e ʻOtua, naʻa ke fakateunga ʻa e loto fale ʻo Samiu pea mo ʻAlisi. Kau pē fakafetaʻi ki he ʻOtua, faingamālie kuo tau lave ai he efiafi fakakoloa ko eni. Ko e fakakaukau e Saame 90, ko e hanu nanai eni ʻa e kakai ʻIsileli. Tokua ʻoku ʻikai ʻi ai ha feituʻu ʻe tanu ai ʻenau kau pekia. Talanoa naʻa nau hikihiki tēniti holo pē, ʻe ʻikai ha feituʻu pau. Ka ko e fakalotolahi naʻe fai ʻe he pēteliake ʻo Mōsese ʻi he kiʻi tohi naʻa ne fai, ʻi he tohi ko eni, ʻi he kāinga ʻIsileli. Kāinga ʻIsileli, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga, ko e ʻi ai ʻa e ʻOtua. Pea ne hiki ai e fatu Saame ʻo e efiafi ni. ʻIo, ko koe ʻa hoku nofoʻanga ʻi he toʻutangata pea mo e toʻutangata. Fakamahino e fatu Saame ʻo e efiafi ko eni, ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaahi feituʻu kehekehe ʻe hoko mai ai ʻa e ui ʻa e ʻOtua. Talamai te ne hoko mai ʻi ʻuta. Talamai te ne hoko mai ʻi he ʻōseni. Naʻa mo lolofonua. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga, ʻoku fakaʻilonga mai ʻe he fatu Saame ʻo e efiafi ko eni, fāmili, ko e ʻi ai ʻa e ʻOtua. Moʻoni pē punake ko ē, ʻe ʻikai tō ha manu taʻe te ne ʻafioʻi. Kae fēfē ai ʻa e faʻahinga ʻo e tangata, ko ʻene pele ʻofaʻanga, ka ko e kalauni ia ʻo ʻene meʻa fakatupu. ʻIo, ko e ʻOtua ai pē ia, pea mo hono fuʻu māfimafi. He ko ia ai pē ia naʻa ne foaki, pea ko ia ai pē ia kuo ne toe ui atu ʻa e faʻē, ka ko e kaunanga masiva. Ka ko ʻetau fakafetaʻi ia ʻi he efiafi ni. Naʻe tokonaki pē ʻe he ʻOtua ia kei pongipongi ʻa ʻene hōfanga hau. Naʻa ne tānaki ʻa e ngaahi koloa lelei kotoa pē naʻa ne maʻu. Naʻa ne faʻo ʻaki ia ki heʻene hōfanga hau. He ko ʻetau fiefia ia, fāmili, ʻi he efiafi ni. Mo fakatoka ʻetau ʻamanaki naʻe ʻosi fai pē ʻe Litiana Ulavalu ia ʻa ʻene tokonaki ha koloa fakalangi koeʻuhi ko e ʻaho ni. Manatu ki he hala fononga ʻo e moʻui ʻo e pekia. Ko ʻene moʻui naʻa ne laukau ʻaki hono fāmili. Naʻa ne fiefia ke tokoniʻi ha taha pē ʻi he loto fale fāmili. Naʻa ne moʻui ʻaki ʻa e fānau ʻa hono fanga tuongaʻane. Naʻa ne vahevahe ʻa e meʻa naʻa ne maʻu ke ʻinasi ai ʻa hono fanga tuongaʻane. Naʻa ne fai ʻo sikiavelenga ʻa ʻene moʻui ʻi he ngāue pea mo e lotu. Ko ʻene tokonaki ia ʻa ʻene hōfangahau, ʻa ʻene faʻo ʻaki lolotonga ʻene kei moʻui. Ko e koloa lelei ia naʻa ne ʻaʻau mai hili ange ʻa ʻene fakaongosia ʻi he māmani ko eni. Ko e kongaloto ia, pea ko e kanoloto ia ʻo ʻene ngaahi hōfangahau naʻa ne fakafonu kei pongipongi. Manatu ki heʻene tupu hake ʻi he foʻi ʻoneʻone. Hiki mai e kumi fonua ki Tonga ʻEiki, fai ai hano fatongia ko e tauhi ki he houʻeiki. Pea ko e konga lahi ia ʻo ʻene moʻui naʻa ne hiki mai mo ia ki he fonua ni. Naʻe kei fai pē ʻa hono kiʻi fatongia ko ia ko e tauhi ki he fale houʻeiki. Fāmili, ko e ʻumaʻā ʻa e lotu lelei naʻa ne kau ai, ʻoku tau fakamoʻoni ko e moʻui ia pea mo e hikihiki tēniti ʻa e faʻē masiva ko eni. Moʻoni pē tala e fatu Saame, ʻoku monūʻia ka ko e toa ʻoku fonu ʻene hōfangahau. Naʻe ʻikai mā ia ʻo kakalea mo honau ngaahi fili. Moʻoni, ko e ʻaho ni kuo kehe ʻa hono fakafōtunga. He naʻe ongona pē mei he fakatonga lolotonga pē tafitonga e langi. Kuo poʻuli ʻa e loto fale pea mo e fāmili. Ka tau kei fakataʻi pē. Ko e pule ia ʻa Sihova, ʻunivēsi ʻoku tau ʻi ai. Tau tali pē, he ko ʻetau angi pē ia. ʻOku ʻikai haʻatau toe fili. Tau fou pē hotau kava. Neongo ko e fakamasiva ki he fale ʻo e houʻeiki, kae ʻumaʻā e loto fale masiva ko eni. Tuku pē ke ne taumalingi mai ha nonga pea mo e kelesi ki he feituʻu na, Taʻahine Pilinisesi. Koloaʻia ai ʻa e fāmili masiva ko eni. ʻĒmeni. Tau toe hiva ʻi he 394. ʻOku lau ʻe he malanga ʻi he tohi naʻa ne fai, ʻoku vahevahe ʻaho ki he ngāue ʻa e kakai. Ko e ʻaho ke moʻui, ko e ʻaho ke pekia, ko e ʻaho ke fakamamahi, pea toki fiefia. Ko eni ke tō taʻu, ka ta toki utu pē ʻamui. ʻOku lau ʻe he malanga mo ne fakaʻilo mai. ʻOku kovi pē ha meʻa ko e ngāue ʻa e kakai. Ka naʻe ngaohi ke lelei pē, pea matamatasai. Ka ne fai pē he kuonga ne kotofa pē ki ai. Ko eni ke tō taʻu, ka tau utu pē ʻamui. Veesi 5. Tamasiʻi ke ngāue hake, kuo hopo pē ʻa Laʻā. Talavou ke hanga ngāue, he vakai ka hoʻatā. Nimanima ē motuʻa, kuo ofi pē ke tō. ʻE taukave pē kei ʻaho, ʻoku tuli mai ʻa e pō. Ko eni ke tō taʻu, ka tau utu pē ʻamui. Ke tau lotu. ʻOtua taʻengata ē, ʻoku mau ʻuhinga atu ho lalo vaʻe. ʻA e meʻa moʻui fuli pē ʻoku nau fepūnouʻi ē. Kau ʻa langi, kau ʻa māmani, kau ai mo e fāmili taʻeʻiloa ko eni. ʻE hiki e langilangi pea mo e kolōlia ʻo e ʻAfiona. ʻOtua, hoʻo ʻAfio ko e taha ʻi Sihova ia. Ko e ʻOtua ʻoku moʻoni, ko e ʻOtua ʻoku moʻui. Ke ʻi ai ha taha ʻe tatau pe ha taha ke kakunga mo e ʻAfiona. He naʻa ke tuʻu tokotaha pē ʻo ʻikai haʻo fakavaʻevaʻe. Ha taha ʻe faleʻi pe ʻatu haʻo kiʻi koloa. Fakamahino ko e aoniu mo e fakaleveleva ʻa e ʻAfiona. Mau holo ki lalo ʻi he efiafi ko eni. Hiki homau leʻo ʻi he fakafetaʻi mo e fakamālō. ʻI he taki fononga ʻa e ʻAfiona. Kuo fai mai ʻemau moʻui ʻo mau aʻusia ai ʻa e efiafi ni. Pea neongo ko e efiafi ni, ʻoku kehe ʻa hono fōtunga. He ko e felōngoaki ʻoku fai, ko e felōngoaki he loʻimataʻia. ʻI he ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona kuo fai maʻa homau tokotaha ni. Kae fakafetaʻi, ʻoku kei Sātai pea Sātai, teʻeki ke liliu ia. Mau fakamālō mo fakafetaʻi atu ʻOtua, koeʻuhi ko ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, kuo ne hoko mai ki māmani ʻo fakamasivesivaʻi ia, koeʻuhi pē ke ʻafelāʻanga pea mo ʻemau ngaahi moʻui angahalaʻia ni. Kae lava ai ke ne hake ki he kolosi, fai ai homau fakatauʻatāinaʻi. Mau fakamālō atu ʻe ʻOtua, koeʻuhi ko hoʻo folofola ʻoku ne kei hanga ʻo huluhulu homau hala. Pea ko e tūhulu ia ki heʻemau laka. Telia naʻa faifai kuo maʻu kimautolu ʻe he angahala. Mau fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua koeʻuhi ko ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ne hanga ʻo hīnoiʻi kimautolu, mo ne tākiekina ʻemau fononga ki he lelei kotoa pē. Ke fakamahino ko kimautolu ʻa e tumuʻaki hoʻo fakatupu. He naʻa ke ngaohi ʻi he ʻīmisi pea mo ho tatau. Mau fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua, Laumālie Lelei pē Taʻahine Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho. Pea ʻoku tumutumu ʻemau fakafetaʻi koeʻuhi ko e mahino kiate kimautolu ʻa e tala homau fonua. Ka hoko e pekia, ʻoku tuʻu laine e ngaahi laine toputapu e fonua pea mo e fāmili, ke nau fakaʻapaʻapa ki he sino e pekia, he ko e faʻu ʻa Sihova. Fakahinohino ia ʻoku fai he pēteliake, ko e hā e tangata ke manatu ai kiate ia? Ko e hā e hako ʻo ʻĀtama ke ke ʻaʻahi ai ia? Kuo ke fakatoesiʻi pē pea ne ʻOtua. Ke fakakalauni ʻaki ʻa e langilangi pea mo e fakaʻapaʻapaʻia. Fakafetaʻi lahi homau laumālie ʻi he fakahinohino kuo fai he pēteliake maʻamautolu. Ko ia ʻoku meʻa mai ai e Taʻahine Pilinisesi. ʻOku ʻi heni e fahu, ʻulumotuʻa pea mo e fāmili, ke fai ha fāmili fakaʻosi pea mo homau ʻofaʻanga ko eni. Ka ko hai te ne lau ʻa e tangi ʻoku fai pea mei he ʻotu Haʻapai, pea mei he fanga ko Leʻomounga. Siʻi tengihia pē Niukapu. He ko hono tofiʻa ʻoku ʻi ai e tuʻunga fale ʻo e pekia. Ka neongo e mamahi pea neongo e faingataʻa, ʻoku mahino pē kiate kimautolu ʻa e māfimafi pea mo e langilangi ʻo e ʻAfiona. Kuo fakahinohino kimautolu he folofola ʻo e efiafi ni. Neongo naʻe fakatauʻau e fononga ʻa ʻIsileli ʻi he toafa, pea naʻe toʻi nevea kinautolu he ʻaluka ʻo e toafa, kae fakafetaʻi. Naʻe fakatēfohe pē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ka ne tataki ʻenau fononga ke nau aʻusia e fonua ʻo e talaʻofa. Pea ne ongo ʻenau hanu, pea ne ongo ʻenau lāunga. Ka naʻe kei fai pē ʻe Sihova ʻa e tauhi pea mo e fafanga. Efiafi ni ʻOtua, mau lotu pē ʻo kole fakamolemole ki hoʻo ʻAfiona. Naʻa faifai kuo mau hanu pe te mau lāunga ʻi he tuʻutuʻuni ʻa hoʻo ʻAfio ki he kaunanga ko eni. Pea neongo e faingataʻa ʻemau māvae, pea neongo e fakamamahi kiate kimautolu ʻa e ʻaho ko eni kuo mau veteange ai ʻa ʻene moʻui. Kae mahino pē kiate kimautolu, ʻo hangē ko e fakahinohino ʻoku fai he folofola ʻi he efiafi ni. Ko hoʻo ʻi ai ʻe Sihova, kuo mau maʻu ai ʻa e nonga mo e fiemālie. Koeʻuhi ko e anga ia hono tala mo hono fakahinohino kimautolu, heʻikai te mau moʻui ai pē ʻo taʻengata. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻaho ke moʻui, ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻaho ke pekia. ʻOku ʻi ai pē ʻa e ʻaho ke mau fiefia, pea ʻoku ʻi ai ʻa e ʻaho ke mau mamahi mo tangi. Ko e ʻaho eni ʻOtua, kuo mau aʻusia ʻa e tala ʻoku fai he folofola. ʻOku mau lotu pē ʻo kole ki hoʻo ʻAfio he ko koe ʻoku mei ai ʻa e meʻa kotoa pē. Tuku muʻa ke tupangi mai ʻa e ngaahi kātupa ʻo e fakanonga mo e fakafiemālie ʻa hoʻo ʻAfio mei langi na. Ke fāʻofale ʻi he ʻapitanga mamahi ni. Fakafiemālie ai Taʻahine Pilinisesi pea pehē kiate kimautolu kotoa pē. Ke mau maʻu ai ʻa e nonga mo e fiemālie ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau hū atu ʻi ho ʻao. Lotu atu ki he ʻAfiona koeʻuhi ko e fatongia ʻo e ʻapitanga ni. ʻAfeitaulalo hoʻo ʻAfio. Hifo mai ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo tākiekina kimautolu. Kae lava ke mau mata meʻa toufeiva ʻi he māfimafi pea mo e kolōlia hoʻo ʻAfio. Fakafāmili ʻoku mau fai ni, tuku pē muʻa ke lotolotoi ai ʻa e kelesi ʻa hoʻo ʻAfio. Fai ai hono fakanonga mo hono fakafiemālie ʻa e haʻofanga ni. Pea mau kei tali ʻio ki he tuʻutuʻuni pea mo e finangalo ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau lotu atu ki hoʻo ʻAfio. Hūfia atu. Siʻi fua e manava ʻo e kaunanga ko eni. Neongo ʻoku ʻikai mahino pe ʻuhinga kiate kinautolu ʻa e efiafi ni, kae fakafetaʻi ko e Laumālie hoʻo ʻAfio ʻoku ne fai homau fakanonga mo fakafiemālie. Mau lotu pē ʻOtua ke toka mai ho Laumālie Māʻoniʻoni. Fakamalumalu pea ke tākinima atu siʻi ngaahi fua hono manava, pea pehē ki he ngaahi makapuna. Tuku muʻa ʻOtua ke nau falala kakato atu ki hoʻo ʻAfio, kae lava ke nau aʻusia ʻa e ngaahi talaʻofa kuo ke fokotuʻu ʻi honau hala fononga. ʻEiki, ʻoku mau lotu atu ki hoʻo ʻAfiona koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻoku teu mai. Ki hono fakamāvae kimautolu pea mo e kaunanga ko eni. Tauange ke hifo mai ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo taki fononga kae lava ke ʻalungamālie ʻa e ngaahi meʻa kotoa. Pea mau aʻusia ai ʻa e fiefia kuo ke teu moʻomautolu ʻi he kātoanga mamahi ni. ʻAfeitaulalo hoʻo ʻAfio. Hifo mai ā ho Laumālie ke tau kaungā ngāue, mo tau kaungā fakafeʻao he pō ko eni pea ke tuli ʻa Sētane mei he haʻofanga ni. Kae lava ke fonu kelesi ʻa ʻemau moʻui ʻi he fakamāvae ʻoku mau fai ni. ʻA feitaulalo mai ʻa hoʻo ʻAfio. Ongona pea ke talia mai e lotu ʻoku hake atu ni. Fanongo e Taʻahine Pilinisesi. Pea pehē ki he toenga ʻo e fāmili pea mo e siasi. Mo e kāinga ʻofa mai. Tuku pē muʻa ke mau tali. Tuku pē muʻa ke mau fiefia ʻi he koloa folofola kuo ʻomi ʻe hoʻo ʻAfio ʻo fou mai he kaunanga ko eni he efiafi ni. Ke mahino kiate kimautolu, neongo ʻemau ʻalu ʻi he toafa ni, ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻAfiona te ne fai homau fakafiemālie. ʻAfio mai ā ʻa e ʻAfiona ko ʻemau Tamai mo homau ʻOtua. Ka mau nofo atu ko hoʻo fānau ʻoku fai ʻapasia ʻemau hū mo punou ʻi ho huafa. Mau fai ʻa e lotu ni mo e fiefia ke kei foaki atu ai pē kimautolu ni ke ke meʻangāueʻaki neongo ʻemau vaivai. Mau kole kotoa e ngaahi tāpuaki ni ʻi he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Folofola hoi himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi he efiafi ni, 400, 545 himi, 545. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi, neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni. Tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia. Kei Sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liua ia. Fakaʻosi, neongo pē ʻe maumau, he tau he ngoueʻanga. Mate ʻa e fanga manu, mole falalaʻanga. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia. Kei Sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liua ia. Ko e nonga ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku mamaʻo ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻatamai kotoa pē, ʻofa ke ne maluʻi homou loto mo hoʻomou ngaahi fakakaukau, pea ke hoko mai e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, fakaʻofa ʻi he ʻatanga mamahi ni, pea tataki atu ai kitautolu ʻe he kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ia ʻiate kitautolu kotoa pē, ʻo ʻoua naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu pē pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he Taʻahine Pilinisesi. Kole ke u hūfanga atu ai pē he tala fakatapu kotoa pē kuo aofaki atu he muʻaki failotu ni. ʻAi tuku pē ke ʻoatu pē kiʻi faingamālie ko eni, ko e taimi ni ʻoange faingamālie ki he siasi ʻanautolu e tauhi fakalaumālie ki heʻetau meʻa fakaʻeiki ni. ʻA ia ʻoku kole fakamolemole atu ke ʻoange faingamālie he taimi ni. ʻE Faifekau, mālō. Maʻu ē? Mālō. Tapu mo e ʻafifio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu foki pea mo e Taʻahine Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho. Pea tapu pea mo e pekia, kae ʻumaʻā e fahu, ʻulumotuʻa. Pea ʻoku ou fakamolemole atu, kau hūfanga atu he fakatapu. Mahino pē kuo fakatuʻaniu ʻa e matangi. Houhou e ʻāhanga. Pea kuo monuka ʻa e pua kuo fanongo talanoa. Ka ʻoku mau ʻi heni, tangataʻeiki faifekau e vāhenga, Mōsese Taufa. Pea pehē ki he tangataʻeiki faifekau ʻo e pilīsone, Nauʻahosivi. Pea pehē foki ki he faifekau fefine ʻoku ne tokoni he ngāue vāhenga open ko Fāmatangi. Mau ʻi heni pē he ʻoku mau lavaʻi kuo houtuʻu. Kae tuku pē muʻa ke mau fai ha failotu ke fakafofonga ʻaki e vāhenga Moses Uniting Church Australia. Koeʻuhi ko e meʻa fakaʻeiki kuo tō loto ʻi hotau ʻapi ni, vāhenga ʻOpeni, Misa Pesi. Pea ʻoku mau kau fakataha pē heni ke fai pē ha fakalelu. Pea mei he folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻo hotau ʻOtua ʻi he efiafi ko eni. Pea ko Toka e fefine, Litiana Naʻuli ʻUlavalu. Pea ko e holo ʻa e ʻakau, hono malamala ko e ʻakau lahi. Kae ke tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Kae tuku muʻa ke kamata e failotu ʻa e vāhenga ʻOpeni, ʻa ia naʻe fakakaungātāmaki ai ʻa e pekia ko eni, Naʻuli, kae ʻumaʻā e fāmili, ʻoku mau ʻi heni ke fakakakato homau fatongia. Kole ke tau hiva ʻi hono 594 ʻo e himi. 594, mo ka taku meʻa pē ʻi lalo. Siʻi nofo haohaoa, ko hoku loto kuo toʻoa, ʻo hā masani mai. Ko e nofo taʻehāʻilifia, kae fonu he fiefia, ko e fiefia ʻo langi. Ia, ʻikai ha kovi te u feia. ha holi taʻetaau. Ko e ʻEiki te matākaua, hangē ko ʻInoke ʻi muʻa ʻo feongoʻi maʻu. ʻIkai ha ʻita pe fehiʻa, ʻo ʻikai siʻi te u toenia ha kovi kuo fai. Kau ʻofa ki he meʻa kotoa, tukuingata ke ʻaonga, neongo pe ko hai. Veesi fakaʻosi fakamolemole. Ko e mālōlōʻanga ia naʻe lau ki ai e palōfita. Ko langi ʻi māmani. Ka ʻoku tuʻu moʻunga fau ʻo faingataʻa ʻa e hake atu. ʻAfē te u aʻu ki ai? Potu folofola ʻe lau maʻa kitautolu ʻi he efiafi ni, ʻoku hā ia ʻia Loma, vahe 8, te u lau ia mei hono 31 ki he 39. Loma vahe 8, veesi 31 ki he 39, ʻa ia ʻoku pehē hono hiki. Pea ko e hā ai haʻata lea ʻe fai ki he ngaahi meʻa ni? ʻA, ʻoku kau ʻa e ʻOtua maʻatautolu, pea ko hai tū ʻe tafoki mai? Seuke, kapau naʻe ʻikai mamae ʻe he ʻAfio ki hono ʻAlo moʻoni, ka ka tukuange ia ke pekia, koeʻuhi ko kitautolu fulupē, pea fēfē ai haʻane mamae ke foaki mai mo ia ʻa e meʻa kotoa pē? Ko hai te ne talatalaaki ʻa e kakai kuo fili ʻe he ʻOtua? ʻA e ʻOtua koā, ʻa ia ʻoku ne fakatonuhiaʻi kitautolu? Ko hai ʻa e fakahalaia? ʻA Kalaisi koā, ʻa ia naʻa ne pekia maʻatautolu, kae ʻumaʻā ʻene toe tuʻu, ʻa ia ʻoku ne ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, ʻa ia foki ʻoku ne hūfekina kitautolu? Ko hai tū ha taha te ne motuhi kitautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi? ʻA mamahi, ʻa faingataʻa, ʻa fakatanga, ʻa honge, ʻa tākape, ʻa tuʻutāmaki, ʻa heletā, ʻo hangē ko e lau ʻa e Tohi Tapu, ʻoku ʻosi atu ʻa e ʻaho mo fai homou tāmateʻi koeʻuhi ko koe. Ne lau kimoutolu ko e fanga sipi ke tāmateʻi. ʻIkai, ka ʻi he ngaahi meʻa ni kotoa pē, ʻoku tau ikuna noa pē ʻiate ia Naʻa ne ʻofaʻi kitautolu. Seuke, ʻoku te tui ʻe ʻikai lava ʻe he mate, pe ko e moʻui, pe ko e kau ʻāngelo, pe ko e kau pule, pe ko ha ngaahi meʻa ʻoku lolotonga ni, pe ko e hā ha meʻa pē ʻe hoko mai, pe ko ha ngaahi mālohi, pe ko ha ngaahi māʻolunga, pe ko ha loloto, pe ko ha meʻa ʻe taha ʻi natula, ʻe ʻikai te ne lava ke motuhi kitautolu mei he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. Folofola tonu ia hotau ʻEiki. Hono ua e lēsoni lau maʻa kitautolu he efiafi ni, hā ia he tohi ʻa e Ngāue ʻa e ʻAposetolo, 16 e vahe, 11 ki hono 15. Ngāue vahe 16, veesi 11 ki he 15, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono hiki. Pea kuo mau tuku folau mei Taloasi, naʻa mau lele ki Samotesia. He naʻe angimui ʻa e matangi, pea ʻi he pongipongi ki Neapoli. Pea mau ʻalu mei ai ki Filipai, ʻa ia ko e kolo taupotu mai ʻo e feituʻu Masitōnia, pea ko e kolonia ia. Pea mau nofo ʻi he kolo ko ia ʻi he ngaahi ʻaho niʻihi. Pea ʻi he ʻaho Sāpate naʻa mau ʻalu ki he matangi kolo ki tuaʻā, ʻo fou atu ʻi he veʻe vaitafe ko ʻemau mahalo ʻoku fai ai ha lotu. Pea mau nofo hifo ʻo talanoa mo e kau fefine kuo fakataha ki ai. Pea ko e tokotaha naʻe hingoa ko Litia, ko e fefine naʻe fai fakatau tupenu kula mei he kolo ko Taitaila. Pea kuo tafoki ki he lotu ʻa e ʻOtua, lolotonga ʻene fanongo ʻe ia, naʻe tangaki ʻe he ʻEiki hono loto, ke tokanga ki he ngaahi meʻa naʻe lea ʻaki ʻe Paula. Pea hili hono papitaiso, ʻa ia mo hono fale, naʻa ne kole mai ʻo pehē, Kapau leva kuo mou lau au ko e tokotaha ʻoku tui ki he ʻEiki, pea mou hū ki hoku fale ʻo nofo ai, pea ne puke tuʻu kimautolu. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki. Tulou atu Taʻahine Princess. Pea ki he pekia, pea mo e fahu. Ko e kole ke u hūfanga atu ʻi he fakatapu naʻe fakaʻatā ʻaki ʻa ʻetau ngaahi fakafāmili ʻo e efiafi ko eni. Tuku ke u puke faingamālie ko eni, fai pē ha poupou ʻi he lēsoni naʻa tau fanongo ki ai, ke tokoni ki he mamahi ʻa ʻetau māvae mo ʻetau ʻofaʻanga ko eni. Naʻa ku nofo ʻo fakakaukau ki he hingoa Litiana. Pea ʻoku siʻi ʻaupito pē ʻa e hingoa Litiana hono ngāueʻaki ʻe he ngaahi fāmili. Pea ʻoku hangehangē pē kiate au ʻoku ʻikai ko ha hingoa ʻa Tonga ke lahi hono ngāueʻaki. Ka ko e hingoa Litiana ʻoku lahi ʻaupito hono ngāueʻaki ʻe he kāinga Fisi, ʻa e hingoa Litiana. Ko hono fakatohitapu ʻoku tatau ia mo e hingoa Litia. ʻO hangē ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e tohi Ngāue. Talanoa e tohi Ngāue ki he fononga fakamisinale ʻa Paula, fou mai ʻĒsia Minu, pea nau aʻu mai ki Filipai. Pea ko ʻenau Fō atu ē ʻi he tuʻa kolo, ko ʻene pehē ʻoku fai ha lotu, ʻo nau felōngoaki pea mo e kakai fefine. Pea ko e taha ia kinautolu, ko e fefine ko Litia mei Taitaila. Pea ko e fefine ko eni, ko ʻene koloa ʻa e tupenu lineni. Pea ʻoku mahino pē naʻe ʻi ai e meʻa hono ʻapi. Ka ko ʻetau fanongo ki he talanoa, naʻe papitaiso e fefine ko eni, pea ne fakaafeʻi ʻa Paula pea mo hono kau fononga ki hono ʻapi. ʻO hangē kiate au ʻoku felāveʻi ʻa e lēsoni pea mo e talanoa ʻo Litiana. Ko e ʻuhinga ʻo e lea Litiana, Litia, ko e ʻapasia ʻOtua. Ko e God fearer. Pea ko ʻetau fanongo ki he talanoa ʻa e failotu mei he fāmili, ʻoku ʻi ai e kāinga ʻa e hingoa Litiana pea mo hono ʻulungaanga. Ko e ʻapasia ʻOtua, ko e tauhi ʻOtua. Ko e mateaki. Pea ʻoku pehē ʻa e tauhi ʻEiki, hangē ko ia kuo tau fanongoa ʻa e loto fale ʻo e kaunanga ko eni, naʻa nau ʻapasia ʻEiki, naʻa nau tauhi ʻEiki, naʻa nau mate ki ai honau fatongia. Naʻe ʻomi pē ʻa e fakakaukau ko ia ki heʻene moʻui fakalotu. Naʻe ʻi ai e ngaahi fatongia ʻene tauhi lotu, ʻene ʻapasia ʻOtua. Pea ne fai pē ia ʻene ʻiloʻilo pau ko hono fatongia pē. Ko e lēsoni mei he tohi Loma, ʻoku ne tala ai ʻa e anga ʻetau nofo ʻi he fonua. Ko ʻetau lea ia ko e nofo pē ʻa kāinga. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo ʻetau ʻi heni. Lava mai e fāmili, ʻa e ʻulumotuʻa pea mo e fahu. Pea ʻoku meʻa heni e taʻahine Pilinisesi ʻo Kalauni. Koeʻuhi ko hotau fatu ia e fonua, ko e nofo ʻa kāinga. Naʻe ʻikai ke tau nofo kitautolu ia ʻo hangē ko e Uēsite, ke nofo mo ʻene koloa. Ko e kāinga ʻa e Uēsite, ʻoku kāinga mo ʻene koloa. Pea kapau ʻe ʻikai ke ʻi ai ha koloa te ke masiva. Ka ko e koloa ʻa e Tonga, ko e nofo ʻa kāinga. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku lave ki ai e tohi Loma, fakahinohino ʻoku fai ʻe Paula, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau nofo ʻa kāinga, ʻoku tau nofo ʻi he feʻofaʻaki. Pea ʻoku ʻikai lava ia ʻo motuhi. He ʻoku tafe ʻi he toto, pea mo e tukufakaholo e fonua, mei he toʻutangata ki he toʻutangata. Pea ʻoku tau ʻi heni, ko ʻetau fakamoʻoni ia, ko ʻetau fokotuʻutuʻu ia. Talanoa e tohi Loma ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻE ʻuhinga ʻe Paula ʻo ʻomai e ngaahi meʻa, ngaahi faingataʻa fakaenatula, ʻoku ʻikai ke lava he ivi ʻo e tangata ke ne puleʻi ʻa e mafai ʻo e ngaahi faingataʻa ko ia. ʻOku ʻi ai e ngaahi faingataʻa ʻoku hoko mai, koeʻuhi pē ia ko kitautolu. Pea ko e ngaahi faingataʻa ko ia ʻoku fehuʻia ʻe Paula, ʻoku lava nai e ngaahi faingataʻa ko eni ke ne motuhi ʻetau nofo ʻa kāinga? ʻIo. Tau fakamoʻoni ki ai he ʻaho ni. Ko e tauhi ʻeiki mo e ʻapasia ʻeiki ʻa Litiana, ʻuhinga ʻetau ʻi heni. ʻUhinga ʻetau ʻai tauangaʻa. He ko e moʻui ʻa e Kalisitiane ko hono tala, ko e pilikimi ongosia. He ko hotau mālōlōʻanga ʻoku toki fai ki ʻitāniti. Pea ʻoku hoko mai ʻa e mate, lave pē ki ai ʻa e fakahinohino ʻa Paula. Meʻa ni ko e meʻa ia te ne motuhi ai kitautolu mei he ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko hono tali ʻio, ʻi heʻetau ngaahi feʻofaʻaki, ka ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ke ne motuhi ʻa e ʻofaʻi kitautolu ʻe he ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku fakamāʻopoʻopo ʻaki kitautolu ʻetau felāveʻi pea mo e pekia. ʻA e fakalotolahiʻi kitautolu ʻe Paula. Ko e efiafi fakaʻosi pē eni ʻo kitautolu mo e pekia. Ko ʻapongipongi ʻoku fakakakato ai ʻe he siasi pea mo e fāmili ʻa hono fakafiefia ʻa e moʻui ʻa e kaunanga ko eni. Meʻa pē taha ʻoku ʻikai lava ʻe he mate. ʻA e mate ʻoku ʻikai te tau mapuleʻi. Mo ha toe meʻa ʻi natula, ʻi he ʻunivēsi ko eni, ke ne motuhi ʻa e ʻofa ʻa Kalaisi. Naʻa mo faʻitoka, naʻe ʻikai lava e faʻitoka mo Hētesi ʻo puketuʻu ʻa Kalaisi ai. Ka ko e mafai pea mo e ivi ʻo e ʻOtua naʻa ne fokotuʻu ia mei he pekia, kae ʻuhinga kiate kitautolu ʻa ʻetau moʻui ʻi he tui ki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e efiafi ko eni, ʻoku ʻikai te tau tuʻutāmaki. ʻOku ʻikai te tau tuʻutāmaki. He ʻoku fakamoʻoni ki ai ʻa Mini kae ʻumaʻā e fāmili. Fakamoʻoni ki ai e faifekau. ʻOku fakamoʻoni ki ai ʻa e kaungālotu ʻa e fakaʻosiʻosi ʻa e moʻui ko eni. Naʻa ne tukuange, naʻa ne tukuange felāveʻi ʻa e fāmili ʻi he toto, ʻa e nofo ʻa kāinga, naʻa ne tukuange. Meʻa pē taha, kuo ʻomai ko e koloa ia ʻa kitautolu. Naʻa ne maau pē ke fai ʻene taliui ki he ui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Feʻunga pē hingoa. Naʻa ne fai hono tūkuingata ʻa ʻene ʻapasia ki he houʻeiki. Pea ʻomi pē ʻapasia ko ia ʻo fai ia ki heʻene tauhi ʻOtua. Pea ko e ʻaho ni, kuo ne tatau mai. Ka ʻikai motu ai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi, ʻoku ne fālute kitautolu. Pea ko ʻetau pilikimi ongosia ni, ke tau ikuna ʻa e talaʻofa ko ia ʻa kinautolu ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Mau ʻofa atu Litiana. Pea tauange pea mo e nonga ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku mamaʻo ʻi he ʻatamai, ʻi he tatau ʻa e ʻatamai kotoa pē, ʻe hifo ʻa e tāpuaki pea mo e nonga ʻi he Taʻahine Pilinisesi ʻo e Kalauni, ʻi he fahu, ʻulumotuʻa, Mini, pea mo e fāmili hono kotoa, lave ai e siasi ʻi he efiafi ko eni. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. 591 ʻo e himi, ke tau toe hiva ai, pea ke tau lotu. Ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē, Sīsū pē, Sīsū pē. Siʻa kāinga ʻe ʻikai ngāue, Sīsū pē, Sīsū pē. Sīsū pē te ne fai ke ʻosi. Toki ʻofa taʻemotu ē, te ne tuʻu maʻu ʻi he ʻaho kovi. Sīsū pē, Sīsū pē. Ko hai ha taha ʻe tauhi ofi, lafi he fai mo e fili foki. ʻIlo ia ʻetau faʻa fekuki, siʻetau meimei humu ē. ʻOi, ke vaivai pē kae tuli, Sīsū pē, Sīsū pē. Veesi fakaʻosi. Te u maʻu ha tui ke takaua, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻEiki kae anga fakatua, Sīsū pē, Sīsū pē. Kuo ne kau ʻete ʻapisia, hao ʻete vaivai ʻo pukepuke. Toki kaumeʻa fafale ia, Sīsū pē, Sīsū pē. Ke tau lotu. Sīsū ē, ka kovi hoku vaka, ʻi he folau ki he fonua na. ʻE faʻa tokoni mai koā ha taha? Ko koe pē. Ko koe pē ka lolo hoku hama. Ko koe pē ka mahae hoku laʻā. ʻIo, ko koe ai pē ka langa vaka. Ko koe pē Sīsū. Ko hai te ne fusi e taula? Ko hai mo koe ʻo ka houfonua? He laolao mo e taufa. Ko koe pē. Ko koe pē Sīsū. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau hanga atu. He ko e ʻOtua taʻengata ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku moʻoni ʻa e talanoa ʻoku mau fanongo ki ai he efiafi ko eni. Ko e ʻOtua ʻAfiona ʻoku ke tuai ke houhau, ka ʻoku ke vave ke fai meesi pea mo e ʻaloʻofa. ʻIo, ko ʻofa koe. Pea ʻoku māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Ko e meʻa kotoa pē mau mātā he māmani ko eni, ʻoku ne tala mai ʻa e lāngilangi ʻo e ʻAfiona. Mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e ngāue naʻa ke fai mai ʻia Sīsū Kalaisi. Tuku mai ho ʻAlo tofu pē taha ke hoko ko homau ʻImanuela. Pea ke ne hifo mai ʻo kātekina e faingataʻa e kolosi. Pekia, pea naʻe telio ia. Fakafetaʻi naʻa ne toe tuʻu hili e ʻaho hono tolu, ke ne ikuna mate. Fakafetaʻi koeʻuhi ʻi heʻene hāʻele atu ki he ʻafio ʻi he toʻomataʻu ʻo e ʻAfiona, naʻa ne tuku mai homau fetongi, he naʻe ʻikai ke ne loto ke mau tuēnoa, ka ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia ai ʻoku mau ʻi heni he efiafi ni. ʻOtua ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, mau tūʻulutui ke punou atu. Tali ʻa e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona kuo fai maʻa Litiana Naʻuli ʻUlavalu. ʻOtua ē, mau hanga atu ki he ʻAfiona, mau kole fakamolemole atu koeʻuhi ko e kaunanga ko eni. Kapau naʻe ʻi ai hamau laka, hamau lea ʻe hoko ko e fakatūkia kiate ia ʻi he hala fononga, ʻoku mau fakamolemole atu ki he ʻAfiona. Fakamolemoleʻi mai siʻo kaunanga. Kapau naʻe ʻi ai siʻano tōʻonga ʻikai ke pānamu kakala atu ki he ʻAfiona, tuku muʻa ke mau hūfanga kotoa atu pē ʻi he pekia naʻe fai ʻe Kalaisi. Efiafi ni, kuo mau fakataha mai ki heni, ki he ʻapi ko Misa Pesi, fakafetaʻi kuo meʻa heni e Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho. Pea kuo ʻeikisia e ʻapi ko Misa Pesi. ʻIo, ʻa e vāhenga kāinga ʻa Toketā Molitoni, kau mahalo tiuti. Kuo mau lōngutu, mau lōnuku ʻi he malumalu e fale ko eni, ko e tali ui pē ki he ʻAfiona. Ka kuo mau ongoʻi kuo mau loto lahi, he kuo kau mai ʻa Falelahi. ʻIkai ke lau ʻemau tuʻa, Mau masiva. Kae hoko mai ke fai e fakalāngilangi ʻo e kaungā pilikimi ko eni, ka ko e kaunanga ʻa e ʻAfiona. ʻOku fonu homau loto he fiefia. Kuo matafi atu ʻa e mamahi. ʻOku mau fakafetaʻi pē ki he ʻAfiona. Mau hanga atu kiate koe. Fakamālō atu kuo kei maʻu e folofola ke fai ʻaki homau fakalotolahiʻi. Tā ko e kaunanga ia, tongi pē mei manava hono uho ko e uho e ʻofa. Ka naʻa ne fua pē hono fatongia ki ha houʻeiki. ʻIkai ke lau ha meʻa ʻe taha matematea. Hoko mai ki he lotu, naʻe ʻikai ke ne toe tuku hano ivi. ʻIlonga ha kiʻi fatongia naʻe tuku kiate ia, naʻa ne fai pē hono tūkuingata. Tatau koā, tatau koā ko e ako pē ia mei he ʻapi ko Fatai. ʻOku mau fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua. Teu ʻa e ʻAfiona. Hangē pē ko ia naʻe toka pē mei muʻa, naʻa ke tuku mai pē kimautolu ke fai homau teuʻi, ke mau toe foki atu pē ki he ʻAfiona. ʻEiki, mau hanga atu kiate koe ko e siasi ē kuo lonuku, siʻi fāmili ē, Fahu kae ʻumaʻā ʻulumotuʻa, ko ʻemau lotu ha ivi. ʻOtua, ko e meʻa vaivai pē kimautolu. Ko e pō fakaʻosi ē, ka mau tātāʻalo ko homau ʻofaʻanga ko eni. ʻOmi ha ivi meiate kimautolu, ke mau lava ʻo fai ha pōpoaki mo ha tātāʻalo ʻo tukuange homau ʻofaʻanga ko eni. Tuʻunga pē heʻemau tui ki he ngāue maʻongoʻonga naʻa ke fai, Sīsū. Pea ʻoku moʻoni pē, ʻikai ke ngoto homau vaka, he ʻoku ke ʻi vaka pē, Sīsū. Toenga ʻo e ngāue ʻo e pō ko eni, mau tekaki pē ki he ʻAfiona. ʻApongipongi na, mo e ʻamanaki fakahekeheka, mau kole pē ki he ʻAfiona, ʻai tokonia mai siʻi fānau, kae ʻumaʻā siʻi mokopuna, ngaahi mokopuna, ngaahi tokoua ē, kae ʻumaʻā ngaahi tuongaʻane. Tuku ʻe ʻOtua ke mau maʻu ivi pē meiate koe. Fai ʻaki e hoko atu e fononga ʻoku mau fai mei taimi ki ʻitāniti na. Ko ʻemau lotu ia, fakakakato mai ā mei langi na. Mau foaki atu kimautolu kotoa pē ki he meʻa ngāueʻaki ʻoku ʻikai ha mau taau. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻa e lotu mo e fakafetaʻi he efiafi ni. Hono 610 e himi, 610, ke tau hiva. ʻOi ke u tala hoku monū, kuo te maʻu ʻa e fanauʻi foʻou. Hoko ʻa e maama ki he poʻuli, hiki ʻa e mate ki he moʻui. Hoku monū ē, ʻeku koloa, ʻe te ongoʻi he taimi kotoa. Fakamoʻoni, fakapapau, fale ʻa e ʻEiki ʻiate au. Siʻi Laumālie kuo ne hū, hoku loto ni ke fai hono teu. Fakamoʻui hono mahaki, lingi ʻa e fiefia ʻo langi. Maʻu hake ʻiate au, siʻene ʻoʻi ke u laka atu. ʻOʻi ke u tuʻu ʻo ʻoua ʻe totolo, maʻumaʻu atu ki he loloto. Veesi fakaʻosi, hoku Sikaina he toafa, hoku pou ʻao mo hoku pou maama. Te ne autaki ki he fonua, te ne ʻohake ki he ʻOtua. Hoku monū ē, ʻeku koloa, ʻe te ongoʻi he taimi kotoa. Fakamoʻoni, fakapapau, fale ʻa e ʻEiki ʻiate au. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne nofo maʻu ʻiate kitautolu kotoa pē ʻo ʻoua hili, kae fai ai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakatulou atu. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua. ʻOtua ko ʻetau Tamai. ʻOtua ko e ʻAlo. ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ka ko e Vunivalu ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he Taʻahine Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho. Ka ʻoku ou kole ke u puke ʻa e faingamālie ko eni ke u hūfanga atu ai he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo muʻaki he kau failotu fakaʻeiki ʻo e efiafi ko eni. Tuku mai ʻa e faingamālie ʻo Malaʻeʻulu ke fai atu ha fakamālō. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. ʻAho ni naʻe taʻeʻamanekina, puli hotau ʻamui, ka ko hono tala ē, ko ʻene ʻofa ia. Ko e fakamālō ʻi he loto houngaʻia ʻa e fiefia ʻa e fāmili Tuʻani. Faifai ange, pea faifai ange kuo ʻi ai ha taimi kuo kau siʻomau fāmili ni he lau, he taʻau ʻo taimi. Meʻa mai e Taʻahine Pilinisesi, tuku ʻa loto tatau mo hono masani. Kae meʻa mai, koeʻuhi pē ko e ʻofa mai ki he fāmili Tuʻani. Ko e fakamālō ia ʻoatu mei he fāmili. Fakahū pea mo e ʻApisia Tuʻani. Kuo ongo mālie pē meʻa hono kotoa. Pea taha mei taumuʻa mei moʻunga. Ko hai tū ha taha te ne motuhi kitautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi? Neongo e māvae, ka ko hono tala ʻoʻona, kuo fai mei he folofola, ko ia naʻa ne foaki, ko ia kuo ne toe toʻo. ʻOatu ai e fakamālō ko eni mo loto houngaʻia. Fakamālō atu ʻi he failotu fakaʻeiki ʻa e kau faifekau mo e ongo faifekau tauhi fakalaumālie ki he ʻApisia ni. Pea pehē ki he Siasi Pīsapesi, ʻoku hounga ki homau loto ʻa e fakakoloa kuo fai hono folofola, talanoa hono punake, kae hulu ange e fakamālō mo e ʻofa atu, ko e maʻu faingamālie homou Saione, ke lava ai e fakakaukau mo e ʻamanaki ko eni ʻa e fāmili. Heʻikai te u toe fakalōloa, ʻoatu e talamonū ki he Taʻahine Pilinisesi, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia kuo ke meʻa mai ai. Ka ko e fakamālō ē, mālō muʻa e ʻofa. Ko homau kiʻi fāmili, ʻoku ʻikai ʻilo ia mei ha feituʻu, he anga e hala fononga, ka ko e pō ni, fiefia pē homau loto, fakafetaʻi Sīsū e ʻofa, fakafetaʻi kuo mau kau he lau ʻi he efiafi ko eni. Mālō muʻa, kau faifekau mo e siasi, ngaahi fāmili, ʻoku fai atu e fakafetaʻi ke tau kau fakataha ʻi he monū mo e tāpuaki ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Fakamolemole pē, ko e kiʻi polokalama pē ʻoku tau hoko atu ki ai, ʻoku ʻi ai pē ʻa e kiʻi fānau ko eni, ʻI ai pē haʻanau kiʻi hiva. Tau hoko atu ʻaki. Kole atu pē ki he siasi. Ka hili pē, fakaʻatā atu. ʻOku ʻi ai pē fatongia ʻa e fānau pea mo e fāmili. Ko ia pē, ʻe ʻi ai ha ongoongo ʻo e fatongia, tau hoko atu ʻapongipongi, ʻe toki fakaongo atu, leveleva malanga kau tatau atu hē. Mālō. When you finally make your entrance to that city of jaspers and bright golden avenue, as you behold all its beauty and its splendor, remember there's just one request me of you. Look for me, for I will be there too. I realize when you arrive, there'll be so much to view after you've been there 10,000 years, a million, maybe two. Look for me, for I will be there too. As you go down your list of firsts, there's no question we're gonna want to see our loved ones, me and you. And when you feel you've shared your story with the last one who wants to hear just how you've made it through. Look for me, for I will be there too. I realize when you arrive, there'll be so much to do after you've been there 10,000 years, a million, maybe two. Look for me, for I will be there too. Kole pē ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu naʻe ngāueʻaki he kamataʻanga ʻo ʻetau failotu ʻi he efiafi ko eni. Tuku ke u puke faingamālie ko eni, mau kau fakataha pea mo e faifekau ʻo e talavou pea mo e finemui mo e toʻutupu, mo e tangifā, ʻi he tataki ʻo e failotu fakafāmili fakaʻosi ʻa e siasi pea mo e pekia. Pea ʻoku ou tulou atu Litiana kae ʻumaʻā e fahu mo e ʻulumotuʻa. Ka tau kamata ʻaki e himi 480 e himi. 480 e himi ke tau hiva. Kāinga tuʻu maʻa Sīsū ē, tuʻu ke matuʻu, ʻoua ʻe vaivai. Pā pē peau ka ʻikai ngāue, hangē ha maka tuʻi tahi. Tuʻu ke matuʻu ʻo ʻoua ʻe ngāue, hangē ha maka tuʻi tahi. Tuʻu ke matuʻu maʻa Sīsū ē, siʻi Sīsū naʻe kalusefai. Tuʻu pē ʻo fai ʻa e tau lelei, tau ʻo e tui pīkitai. Tuʻu ki he matatau ʻa heli, tau ʻa kakano mo māmani. Ifi talupite he kapiteni ʻo e tau. ʻA mei he mohe laumālie, vave ho teu ʻo ʻai mahafu. Fuli pē, ʻoua ʻe fili ho lakanga. Tau kuo tokolahi ē, tau ai pē ʻo ka tokotaha. Tuʻu ke matuʻu ʻo ʻoua ʻe ngāue, hangē ha maka tuʻi tahi. Tuʻu ke matuʻu maʻa Sīsū ē, siʻi Sīsū naʻe kalusefai. folofola ʻe lau maʻa kitautolu ʻi he houalotu fakaʻosi ʻo e efiafi ko eni. Toʻo ia mei he tohi Hepelū, 12 e vahe, te u lau mei hono ʻuluaki ki hono tolu ʻo e veesi. Hepelū, vahe 12, veesi ʻuluaki ki he tolu, pehē hono fakalea. ʻAua, pea ko e meʻa, ʻi he kāpui ʻa kitautolu ʻe ha ʻao kau fakamoʻoni ʻoku fuʻu pehē fau, ko ia ke tau huʻihuʻi ʻa e fakamamafa kotoa pē, mo e angahala ʻoku tau moʻuangofua ki ai, pea tau kītaki atu ʻetau lele he fakapuepue kuo talahumaki mai kiate kitautolu, ʻo tau sio fakamamaʻu atu ki he takimuʻa ʻi he tui hono fakaaʻu, ʻio, ʻa Sīsū. ʻA ia, ko e meʻa ke ne maʻu ʻa e fiefia naʻe talahumaki kiate ia, ko ia naʻa ne kātaki ʻa e mate kalusefai. Naʻe ʻikai te ne tokaʻi hono fakamāʻi, kuo ne nofo hifo foki mei he toʻomataʻu ʻo e taloni ʻo e ʻOtua. Seuke, mou fua kimoutolu mo e tokotaha naʻa ne kātaki ʻa e fuʻu angatuʻu pehē fau ko ia ʻa e koto angahala kiate kinautolu, telia naʻa mou mafasia he poʻepoʻea homou laumālie. Folofola tonu ia ʻa hotau ʻEiki. Good evening, everyone. I have arrived last to this particular party. I feel a bit exposed, ashamed, but mostly unworthy. The party of not knowing, valuing, and loving Litiana Naʻuli ʻUluvalu. I have not had the privilege of seeing her heart, knowing her favorite song, hearing her voice or her laugh, watching her serve in our church, or light up when she talks about her passions. I have arrived last to this party of knowing Naʻuli. So to her family and church family who know her well and cherish every moment, forgive me. Forgive me if these words seem hollow and empty. I pray that you are able to see beyond my late arrival and hear the heart of the Father. My slowness has led me to Hebrews chapter 12, verses 1 to 3. Now, if you can picture what the author is illustrating through their words, they are painting an image of a stadium, a stadium filled with previous champions of faith. They are standing all in the stadium as spectators, champions who have been there, done that, and won that. While the field that they are spectating is filled with you, me, us, everyone. We are all lined up in the race of life. Some have already started, some are just getting warmed up, some are taking a water break. Some runners started off super fast and now are walking with a bit of a limp. And some other runners have been bumping into other runners on the field, crossing in and out of the lanes. Some lanes have hurdles that have different heights. Other lanes have huge potholes and deep puddles. And others still have signs that are upside down leading them off to another lane. The writer of Hebrews reminds their community of faith that even though the race they are in right now is grueling, challenging, beyond reason to persevere, but for them to keep on going. That this race is not a 100-meter sprint, it is a marathon. That despite what hole, puddle, or season it is, to just keep going. I'm reminded of the times when I want to be fit and I want to go and do a CrossFit class or a HIIT class, when I feel like I am about to fall over from a heart attack, where no oxygen is coming through my lungs, I hear this voice in the background, the coach saying, "Just one step at a time, one burpee at a time, one squat at a time." Those are the times that I do want to turn around to the coach and almost hit his face. But we persevere. From that moment, a burst of energy comes out of nowhere to just keep moving. No matter what is ahead in our lane, one step, one moment, one breath at a time, to keep going. Jesus is our coach, our encourager, whispering things like, "You've got this. Don't worry. Just look at me and we can do this together." Even in the moments where they are unbearable, like now, in grief, loneliness, and maybe anger. It may be hard to just walk in our lane, and it is probably even harder to hear our coach Jesus' encouragement of love and triumph, or even see Jesus for that matter. Don't be ashamed or afraid to rest a little while, to sit in the heaviness and cry out. That is more than okay. Because it is never about how long you stay resting or sitting down. It's about getting up. Getting back up and continuing your race. That's what matters. That is perseverance. That is endurance. 'Cause you got back up. Whatever it is, it is your lane. Designated, designed, ordained for you. In my lane, I didn't have the privilege of running alongside Naʻuli. However, Naʻuli's family, her children, her grandchildren, her siblings, her nieces, her nephews, her workmates, her friends far and wide, as well as her church family, you were all able to run, walk, jog, dance beside her. However long it takes for you to sit and grieve, take your time. Our coach, our energy, our encourager, Jesus Christ, sits and rests with you until you are ready to get back up and continue on. Naʻuli's journey does not finish here, but it continues on. She has joined our faith heroes in the grand stadium, our great cloud of witnesses who are cheering each and every one of us on. And that is good news. Amen. Let's pray. Loving Father, thank Thank you for the many people of faith in Scripture who bear witness that your word is trustworthy and true. In the trials and difficulties of life, help us to keep trusting you like this great cloud of witnesses who are in your grandstand. Help us to discard every burden that may hinder our discipleship progress, as well as our witness. Give us the perseverance to press toward the final goal. May we patiently endure all the obstacles in life, and may the power of the Holy Spirit help us to be a living witness to your word of truth. Heavenly Father, praise your holy name that Jesus went to the cross and endured its suffering and separation for our sake. Thank you that even in his agony, he counted it as joy because his work would save our soul. Thank you that his work is finished and salvation is a free gift to all who trust by faith alone, in Christ alone. Help us to keep Jesus as the center and circumference of our life and faith. Gracious and encouraging Lord, thank you for all. Thank you for our Lord Jesus Christ, our glorious Savior, our heavenly coach, and his wonderful example of the only life ever lived in total dependence and willing obedience upon you. Despite the dangerous opposition and bitter hostility he faced, as we look to Jesus and pray, we pray that we will not grow weary or lose heart in these difficult circumstances, that in our grief for our beloved, that we may need to stop and lament through the loneliness. The loneliness that we face without her physical presence with us. That we might stop and ask, why Naʻuli and why now? Be with us as we question, Lord Jesus, for you can handle anything that we give you, even our questions and our anger. Jesus, blow your Holy Spirit into this house and into the hearts of Naʻuli's children, grandchildren, sibling, nieces, nephews, and friends, particularly the fahu and the ʻulumotuʻa. May your peace rest in their souls, and may they feel the great cloud of witnesses holding them wholly and firmly. We uplift and pray for the faifekau ʻo e vāhenga, Mosese Taufa and his family, Faifekau Nau ʻAhosivi and the prison ministry he is called into. Be with all those who lead your body part within Auburn Parish. Holy Spirit, as we go from this place, remind us of the lane we are in, of the lane we are called into, and we give thanks and celebrate the life of Naʻuli and the lane that she was ordained in. Resurrecting God, be our strong defense against discouragement and fear, and kindle in our hearts your healing and peace through the one who brings salvation and is eternal life, Jesus Christ our Lord. Amen. Amen. 540 e himi, 540. ʻE, ʻe, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō, kuo hao atu ki he langi, pe fēfē ʻenau nofo. Kuo futu pē ʻenau moʻua he ngaahi faingataʻa, ʻo nau fekuki pē ki muʻa mo e maama angahala. Naʻa mou ikuna ʻi he hā? Pea nau tali mai, ko e taʻataʻa ne tafea, ko e ivi ʻo e Lami. Fakamolemole, tau toki hiva pē he veesi fakaʻosi, ke lau atu mo e veesi ko eni. Naʻa nau maʻuloto fua pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Nau molomolo muivaʻe ki honau takimuʻa. Veesi fakaʻosi. Tau fakamālō ki he ʻEiki he tofa hotau hala, ʻo fou he fuʻu mamahi ni ke maʻu ai puleʻanga. May God give to us all his comfort through a gentle and deep hug, his light through a new dawn, his joy through our memories, and his peace which surpasses all understanding. And the blessing of God Almighty, the Father, Son, and Holy Spirit be upon you and remain with you always. Amen. Amen. Fakatulou atu. Tuku pē ke u hao atu hē ke fai atu ha fakamālō. Fakatapu pē ki he ʻafio ʻa e ʻOtua kuo ne ʻafio hotau lotolotonga. ʻOku fakatapu heni ki he ʻApisiane, tau kau fakataha ʻi he efiafi ni, fakatapu ki he fahu, fakatapu atu ki he kau faifekau. ʻOku kole ke u fakamalumalu atu ai pē he tala fakatapu kotoa pē kuo faʻa ʻohake atu mei he tuʻunga ni, kae tuku ke fakakakato atu e fatongia ʻo e fāmili. Tau fakafetaʻi kotoa pē, kei kau mai ʻa e ʻEiki ʻi he hala fononga, talu e tō tau ʻa e ʻApisiane, mei he uike eni, uike kuo ʻosi ʻo aʻu mai eni. Tau fakafetaʻi, koeʻuhi pē ko e hala fononga ʻoku faingataʻa. Hake he moʻunga, hifo he teleʻa, aʻa he vai, ʻoku fakamālō atu ki he kau faifekau. Neongo ʻi ha meʻa ke fēfē, ʻo meʻa atu e Taʻahine Pilinisesi, ʻoku kitautolu eni ʻoku tau hanga ʻo fakalavalava atu e fatongia e pō ni. Kau faifekau, ʻIkai ke u lava au ʻo fakamatala ʻeku fiefia. Efiafi kotoa pē ʻetau feʻiloaki, neongo e ʻapiʻapi ʻa e taimi, naʻe tuku pē ʻa e fakafalala ki he ʻEiki ko e hā hoʻomou fakafōtunga mai ki he ʻapisia tuʻa ko eni. Naʻe ikuna noa atu pē ngaahi ʻaho, pea mau fiefia fakataha pē pea mo e fānau, Mini pea mo Tupou, pea mo e fāmili hono kātoa. Neongo e lauta ʻemau fokotuʻutuʻu ngāue, kae fakafetaʻi ko e ʻEiki pē ʻoku hāsino ʻi he anga e hala fononga ʻetau aʻu mai ki he efiafi ni. Kamata e efiafi ni, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki ʻe ola pehē ni ʻo aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻo e failotu, fakamāvae atu pē pea mo e kāinga, kae tuku pē fāmili heni, ke mau siʻi nofo pē ʻo hivehiva pē he toenga atu ko eni ʻo aʻu ki ʻapongipongi. ʻA ko ia kau faifekau, ʻoku ʻi ai pē mo e toe fatongia, ʻoku mou maʻu pē polokalama. Ka ʻoku ʻikai ko ha meʻa ke u hanga ʻo fakamatala atu, kae tuku ke kiʻi lave siʻi atu pē. Koeʻuhi ko ʻetau fononga ko eni ʻapongipongi, ʻoku tau ʻilo pē ʻa e faingataʻa lahi e ngāue. Ka ko hai pē ia kimoutolu, mo e kau faifekau, mo kimautolu fāmili, ke lava e fatongia malanga ʻapongipongi he taimi 9. ʻOku ou tui ʻe meʻa mai pē ʻa e, ʻoku meʻa mai pea mo e tamasiʻi Pilinisesi Kalauni, mo e taʻahine Pilinisesi, fāmili, ko e meʻa ia ʻatautolu ke tau ʻi heni, kimuʻa he 7 nai, kapau ʻoku ke mavahe mei heni he pō ni, ke tau hanga ʻo fakakakato e fatongia ni, ʻo ʻene meʻa mai pē houʻeiki, kau faifekau eni, ʻoatu ʻa e faingamālie ke fai ʻa e malanga ʻi hono taimi ko ia. ʻO ia ko e kiʻi fanongonongo pē ia ʻoku ʻoatu, ke fakatefito ai ʻetau fakakaukau ki he ʻaho ʻapongipongi. ʻO ia ʻoku kole fakamolemole atu moutolu teʻeki ke mou maʻu ha kiʻi meʻatokoni fakamāmālohi, kei ʻatā pē tēpile he holo. Ka ko ia ʻoku ʻi ai pē ʻofa lahi atu mo e talamonū atu ki he ngaahi fatongia kotoa pē kau faifekau, kau sētuata, siasi ko eni ʻo ʻōpeni, ngaahi potu siasi ʻe tolu ko eni, ʻoatu e ʻofa lahi atu mo e fakamālō. Koeʻuhi he loto houngaʻia pē mei he motuʻa ni mo e fāmili, ʻo mou tuʻu tafaʻaki lolotonga e faingataʻa, ʻofa atu, leveleva malanga kau tatau atu ē.